አንድ አቤ ነጋሲ የሚባል ሰው እዚህ ጋር አለና ጌታ ስሙ የተባረከ ይሁን። አንድ ነገር ላስጠነቅቅ እፈልጋለሁ ወንድሜ። ምናልባት ዳንተ ጨዋታ ነው የምታረጋቸው ነገሮች። እኔ እንደ እግዚአብሔር ሰው አንድ ነገር እነግርሃለሁ። መጽሐፍ ቅዱስ ላይ ጳውሎስ አንድ ኤሜኒዮስ እና እስክንድሮስ የሚባሉ ሰዎች ነበሩና ሰዎችን ከማመን የሚያጣምሙ እንዲሁም ደግሞ መርከብ አለመሪ እንደሚሄድ የቤተክርስቲያንን ነገር የሚያጣምሙ ደግሞ የእግዚአብሔርን አሰራር የሚቃወሙ ሰዎች ነበሩ። ይሄ ብቻ አይደለም። ጳውሎስ በጣም ብዙ ጊዜ ምናልባት እናንተ የምታነቡት መጽሐፍ ቅዱስ አንዳንድ ጊዜ እኛ የምናነበው መጽሐፍ እንደሆነ አውቃለሁ፣ ግን ኢንተርፕሬት የምታረጉበት መንገድ በጣም የሚያስደንቅ ነው። ግን ጳውሎስ በአገልግሎቱ ዘመን የሚገርመው ነገር አጋንንት በጣም ብዙ ጊዜ ያስወጣ ነበረ። አጋንንት እንዲወጣላቸው ይጸልይ ነበረ። ግን የሚያስደንቀው ነገር አጋንንትም ደግሞ ሰው ውስጥ እንዲገባ አዟል ጳውሎስ ማለት ነው። ኤሜኒዮስና እስክንድሮስን ለአጋንንት አሳልፌ ሰጥቻቸዋለሁ ብሎ የጸለየበት ጊዜ ነበረና እንደገናም ደግሞ ያንን አገረ ገዢ ከማመን ለሚያጣምሙ ሰው እስከ ጊዜው ድረስ እውር ትሆናለህ ብሎ ቃል አወጣበት። እና አንዳንድ ጊዜ ይሄ ወንድሜ ዝም ብሎ የሚያወራው ነገር ትንሽ በጣም ያልገባው ይመስላል። እኔ ቃል አወጣለሁ። አንዳንድ ጊዜ ሰዎች ሳያስተውሉ የሚያደርጉትን ነገር እኔ እዚህ አሁን ብጸልይ እየሰማኝ ነው አውቃለሁ። የአቤ ነጋሲ የሚባለው ሰው ወይ ስሙን ቀይሮ ወይ ፎቶውን ቀይሮ ነው፣ እግዚአብሔር ግን አድሬስ ያደርገዋል። እዚህ የሚወጡት በዚህ በእኛ ዩቲዩብ ላይ የሚወጡት አጋንንቶች ጠቅላላ ተሰብስበው አንተ ውስጥ እንዳይገቡ በጣም እሰጋለሁ። ምክንያቱም አንተ የእግዚአብሔር መንግስት ጠላት ነህ። የእግዚአብሔር ሰዎች እንዳያምኑ ወይም ደግሞ በእግዚአብሔር ሰዎች ላይ የእግዚአብሔር ነገር እንዳይገለጥ የእምነት እንቅፋት ነው። የቤተክርስቲያን ጠላት ነህ እና ከባድ እባብ ላይ አያለው። መርገም ነው ይሄ በላይ ላይ ያለው እና ብዙ እድሜም አይኖርም። በጣም በሚያስደንቅ ሁኔታ በእግዚአብሔር ፊት ንስሐ ገብተህ ብትመለስ በጣም ጥሩ ይመስለኛል። አይ አድቫይዝ ዩ። ምንም ነገር ልል አልፈልግም ከዚህ በላይ ግን ላይህ ላይ መርገም እንዳታመጣ በጣም አድርጌ አድቫይዝ ላደርግ እችላለሁ። ምልክት እንዲሆንህ ደግሞ አንተ ይህንን ነገር እስከምትናዘዝ ድረስ ከዚህ በኋላ እንቅልፍ አትተኛ። እውነት ለመናገር በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም አባት ሆይ አገረ ገዢውን ለማጣመም ወይም ደግሞ እምነት እንዳይሰበክ የሚያደርጉትን እንደተናገረው ቃል እኔ አወጣለሁ። የሰዎችን እምነት የሚያጣምም መንፈስ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም አሁን የተሰበረ ይሁን። ይማሩ ዘንድ ለሰይጣን አሳልፌ ሰጥቻቸዋለሁ ብሎ ጳውሎስ በአዲስ ኪዳን እንደተናገረ በኢየሱስ ክርስቶስም አይ ኮማንድ ቱዴይ አይ ኮማንድ ይማሩ ዘንድ በኢየሱስ ክርስቶስም ለዚህ አቤ ነጋሲ ለሚባለው አይ ሴንት ዲመን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም አጋንንቶችን በኢየሱስ ክርስቶስም ወደዚህ ሰው ልካል። ሎርድ አይ ኖ ዋት ቱ ዱ በናዝሬቱ ጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም የእግዚአብሔር እሳት የእግዚአብሔር ኃይል እነኚህ አጋንንቶች ተሰብስበው ይህን ሰው ቶርሜንት ሲያደርጉት አያለሁ። አይ አም ሲሪየስ። እኔ በእግዚአብሔር መንግስትና በእግዚአብሔር ሕዝብ ላይ የሚቀልድ ሰው ብዙ ጊዜ ከመንፈስ ቅዱስ ጋር ስለማይስማማ አይ ካንት ይሄ ጊዜ ውስጥ እያየሁት ነውና ከዚህ ቀን ጀምሮ በደንብ ይሰማኛል። እንዲሰማኝ ነው የምፈልገው። እኔ ብሎክ አላረግም፣ ሰዎችን አላስወጣም። ግን አንድ ነገር እነግራለሁ። ከዚህ ቀን ጀምሮ አይ ስዌር ቱ ጋድ you could not able to sleep anymore። መተኛት አትችልም። በእግዚአብሔር መንግስት ውስጥ አፍ መክፈት የማይገቡ ቃሎችን በእግዚአብሔር ሰውና በእግዚአብሔር ሰዎች ላይ መናገር ምን ማለት እንደሆነ እስክታቅ ድረስ አይ ፕሬ እጆቼን አነሳለሁ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም let the demon get enter to your life in Jesus name I pray amen and amen። ይሄ ደግሞ ይሆናል በቅርብ ቀን አንተ ኮንፌስ ካላረክ I curse you በጌታ በኢየሱስ you will see what will be happen። ወንድሞችና እህቶች ትንሽ እንትን እንዳትሉ እግዚአብሔር ይባረክ። I am doing biblical እንደ እግዚአብሔር ቃል ነው የማረገው። ኤሜኒዮስና እስክንድሮስን
አጋንንት ያገኘዋል። የአዲስ ኪዳን አገልግሎት ነው ማገለግለው። ይሄ ሰው ከዚህ ቀን ጀምሮ ሕያው እግዚአብሔር ምስክሬ ነው አይተኛ፣ በፍጹም እንቅልፍ አይኖረው። he gonna be binded በጌታ በኢየሱስ። እኔ ይኸውልህ ብሎክ አላረገም፣ ቀስ ብዬ ነው የምነግርህ። ደግሞ ጥቅስ ከፈለጋችሁ I have a lot of scriptures references ብዙ ልነግርህ ይችላል። እዚህ ላይ ሄሜኔዎስና እስክንድሮስን ጳውሎስ ምን እንዳላቸው ለአጋንንት ነው አሳልፎ የሰጣቸው። አገረ ገዢውን ከማመን ለማጣመም ሲወጣ የነበረውን ጳውሎስ ከርስን ያደረገው። I curse you clearly ነው I curse you. this is new testament ይሄ የአዲስ ኪዳን እውነት ነው የምነግርህ። ደግሞ በዚህ ቃል ላይ ብዙ አስተምራለሁ። ምክንያቱም እቺን ነገር ቀለብ አድርገው ደግሞ ብዙ የሚሉ ጻድቃኖች ስላሉ አውቃለሁ እንደዚህ የሚሉ። ግን እኔ ለዚህ ሰው በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ I curse you in the name of Jesus Christ of Nazareth በኢየሱስ ክርስቶስም ከርስ አድርጌያለሁ። እግዚአብሔር አምላክ የሚገርም ነገር ያሳየዋል ለዚህ ልጅ። እግዚአብሔር አምላክ ስሙ የተባረከ ይሁን። እኔ wherever you are I don't care የት እንዳለ አላቅም። ግን ይሄ የተናገርኩት ቃል አንተ አትተኛም። I send demons to your life ማስወጣት ብቻ አይደለም ማስገባትም እንችላለን። ኢየሱስ ክርስቶስ የተባረከ ይሁን። ጌታ ስሙ ይባረክ። ሌሎቻችሁን እግዚአብሔር አምላክ ይባርካችሁ። ወዳችኋለሁ። ጌታ ይባረክ። እንዲህ አይነት ሰው ብሎክ አይደረግም። ማየት ነው ያለበት። የሚገርም ነገር ነው። ማየት ነው ያለበት። በጣም የሚገርም I don't think hell exists. I happen to believe in life after death, but I don't think it's got a thing to do with reward and punishment. Religion is always in the control business. And that's something people don't really understand. It's in the guilt-producing control business. And if you have heaven as a place where you're rewarded for your goodness and hell as a place where you're punished for your evil, then you sort of have control of the population. And so they create this fiery place, which has quite literally scared the hell out of a lot of people throughout Christian history. Mm-hmm. And it's part of a control tactic. But wait a minute, you're saying that hell, the idea of a place under the earth or somewhere where you're tormented for an eternity, is actually an invention of the church? I think the church fired its furnaces hotter than anybody else. But I think there's a sense in most religious life of reward and punishment in some form. The church doesn't like for people to grow up, because you can't control grown-ups. That's why we talk about being born again. When you're born again, you're still a child. The people don't need to be born again. They need to grow up. They need to accept their responsibility for themselves and the world. What do you make of the theology, which is quite prominent these days in America, which is that there is one guaranteed way not to go to hell, and that is to accept Jesus as your personal Savior? Yeah, I grew up in that tradition. Every church I know claims that we are the true church, and they have some ultimate authority. We have the infallible Pope, we have the inerrant Bible. The idea that the truth of God can be bound in any human system, by any human creed, by any human book, is almost beyond imagination for me. I mean, God is not a Christian. God is not a Jew or a Muslim or a Hindu or a Buddhist. All of those are human systems which human beings have created to try to help us walk into the mystery of God. I honor my tradition. I walk through my tradition. But I don't believe my tradition defines God. I think it only points me to God. You and I are emerging people, not fallen people. Our problem is not that we are born in sin. Our problem is we do not yet know how to achieve being fully human. The function of the Christ is not to rescue the sinners, but to empower you and to call you to be more deeply and fully human than you've ever realized there was the potential within you to be. Maybe salvation needs to be conveyed in terms of enhancing your humanity rather than rescuing you from it. Life is a startling and wondrous experience. And eventually, I think we're going to discover that God is unfolding through the life of our consciousness and our self-consciousness, and is not a parent figure up in the sky. But I believe because I'm related to something that is not bound by time and space, that I will share in whatever God's eternity is.